Gai ddechrau drwy ddiolch o wilod calon i bawb sydd wedi cefnogi Cerddwn Ymlaen hyd yn hyn. Da ni wedi gwneud 2 daith yn barod yn o Abertawe i Gaernarfon, a wedi codi dros 250,000 o bunna. I elusen a gwasanaeth, dwi'n siŵr bod chi gyd yn cytuno sydd yn werth y byd i ni yma yng Nghymru. Da ni am wneud 1 taith arall i'r Ambiwlans Awyr, ond tro yma'n bach yn wahanol. Da ni'n cychwyn o'r gogledd ac i lawr i'r de. Cychwyn ym Mhar Ceirias, lawr y Gorora i Merthyr Tudfil, ac yna gorffan yma yng Nghastell Gaerdydd a cerdded i mewn i Wyl Tafwyl. Wel, da ni'n ôl yma hefo hogiau'r RGC yn paratoi ar gyfer Cerddwn Ymlaen 2014. Da ni wedi gwneud hyn flwyddyn dwytha, ond mae yna fachgen newydd efo ni tro yma. So da ni'n cael rhyw ongl bach wahanol. Mae gennym ni dipyn o waith ymarferion i wneud yn stretcho'r cyhyra i baratoi, a wedyn yna llai wrach o broblemau yn ystod y daith. Gafon ni ddim yr ymarfer yma yn ystod y flwyddyn gyntaf, ac wel, hanner o'n ni wedi cael problemau, 4 allan o'r 8 i cael problemau ar y daith. Ar ôl cael yr ymarferion yma, flwyddyn dwytha'r cyngor yma, nath bron iawn bob un yna ni mynd drwyddi heb ddim trafferth, so mae'n bendant mae wedi gwneud gwahaniaeth. Mae yna wynebau cyfarwydd yn cerdded efo ni, rhai o'r un rhai flwyddyn dwytha, ond hefyd mae yna wynebau newydd. Mae Lucy Jones yn cerdded efo ni, a hefyd mae yna wyneb allan sydd ddim mor gyfarwydd, Elfed yn cerdded efo ni am resymau personol. Fe oedd ei fab o mewn damwain, a fysa fo ddim yma heddiw heblaw am yr Ambiwlans Awyr. So mae'n braf cael rhywun efo ni sydd â rhesymau personol am gerdded hefyd. Felly, dilynwch ni ar yn gwefan www.cerddwnymlaen.com neu ar Facebook efo Cerddwn Ymlaen neu Walk On. Ymunwch efo ni i godi miloedd o bunna eto i Ambiwlans Awyr Cymru efo Cerddwn Ymlaen 2014.